Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. En tout cas, moi ça va nickel. On se retrouve aujourd'hui pour unboxer ma nouvelle souris. C'est la Logitech G502 Hero. Parce que celle-là, elle m'a un peu abandonné. Vous voyez, ici, là. Bref, pas bien grave. Donc c'est parti. Alors. Putain, ça colle ça. Ça 2 secondes, les gars, je vais vous poser. Hop. Là. Et voilà. Donc c'est parti. Ish. Tac. Donc là voici, la voilà. Elle m'a coûté dans les alentours de, il me semble, 90 €. Et vu qu'elle est en réduction, je vous la mettrai en description. Hop. On ira faire un test sur Fortnite, je pense. On va aller voir ça. Hop. Attendez. Tac. 2 secondes. Paf. Ok. Là. Là voici, la voilà. Donc. Je la sors. Attendez. Hop là. Donc. Là j'ai 500. Et là, il n'y a plus rien. Si, il y a un logo. Il y a un sticker, je veux dire. Il y a un sticker Logitech. Attendez 2 secondes. Paf. J'arrive pas à le prendre. Voici. Je sais pas où je vais le mettre. Donc, attendez, je vais vous reposer. Dites-moi si vous voulez une vidéo setup qui est presque finie. Ah oui, elle est plus lourde. Ça fait beaucoup de boutons pour moi là, tout ça. Ah oui, donc, les fonctionnalités. Attendez, je m'assois 2 secondes. Donc, les fonctionnalités. Alors, si on appuie sur ce bouton là, elle est en infini. Bref, si on rappuie dessus, c'est voilà. Là, c'est les DPI. Tout ce qui est DPI. Les boutons sur les côtés. Excusez-moi. Le focus, s'il te plaît. Là, c'est si on veut ajouter une macro. Les 2 boutons. Là, double clic aussi, je pense. Et voilà. Et juste ici, normalement, il y a les poids. Mais je sais pas comment on enlève. Je pense qu'on peut l'enlever comme ça. Je pense que c'est comme ça. Voilà. Voici les poids. Là, les poids, ils sont juste là. C'est du câble pas tressé. C'est dommage. Mais après, voilà. Attendez, hop. Donc, les poids. Les voici, les voilà. Ils sont pas si lourds que ça. Moi, je vais voir, je vais mettre du combien. Il y a du combien là? Excusez-moi. Il y a du 3,6. 3,6. 3,6 grammes. Ouais, c'est que du 3,6 grammes. Donc, ça va. Ok. Ça doit être aimanté, je pense. Je verrai ça tous après, là. Je vais vite fait remettre ça. Donc, si vous commandez sur Amazon, profitez-en. Vous pouvez le recevoir, là actuellement, c'est gratuit. Vous pouvez le recevoir, bah moi là, je l'ai commandé hier, je la reçois aujourd'hui. Donc si vous la commandez dès maintenant, vous la recevez dès demain. Ou après-demain, ça dépend à quelle heure, parce que moi je l'ai fait vers 14 h. Donc voici, voilà. Je vais remettre tout ça dans la boîte. Et on va passer au test en jeu. Je vais juste aller paramétrer sur l'ordinateur mes touches.
Après, je joue sur PS4, les gars, mais c'est pour mettre la macro. Comme ça, après, j'aurais pu à le faire. Comme ça. Voilà. Alors, attendez, je suis en train de galérer à mettre. Voilà. Donc, elle est où la boîte? Elle est là. Donc, j'ai oublié de vous dire. La souris, elle est RGB. Attendez 2 secondes. Elle est RGB. Elle a 3000. Elle a 3700 de DPI. Non, pas 3000, c'est rien. Elle a comment? Elle a 3000. Oh. Désolé, je bégaye, les gars. Elle a 26 600 de DPI. Je vous mettrai tout ça en description pour la souris. Je vous mettrai dans la description. Je vous mettrai aussi mon clavier pour ceux que ça intéresse. Par contre, conseil, vous faites ce que vous voulez. Là, je vais vous mettre un lien. Je vais mettre 2 liens avec Switch rouge et Switch bleu. Ce que je vous conseille, c'est de l'acheter en Switch rouge. Parce que en Switch bleu, moi je l'ai en Switch bleu là. Il fait pas beaucoup de bruit, ok? Mais quand on met la touche, écoutez. Donc là, moi j'ai acheté des Switch rouges, j'en ai eu pour à peu près 8 € plus le truc pour enlever les touches. Donc ça m'a fait un total de 13 € je crois. Donc je vous mettrai ça aussi en référence dans les commentaires. Et du coup, dites-moi si vous voulez une vidéo setup. Il me manquera juste le micro à pied, mais ça, c'est pas grave. Bon, on va passer tout de suite au test. Je vous reprends dans quelques minutes. Pour vous, dans quelques secondes, dans 1 seconde. Donc, à tout de suite. Tout le monde. Donc, c'est bon, j'ai paramétré la souris et j'ai pris pas mal de temps. Vous, ça vous a pris 1 seconde. Mais moi, j'en ai eu à peu près pour 40 minutes. J'ai galéré. Mon PC il bug, etc. Bref, donc vous avez l'écran. On va faire une petite game. Et on va partir directement en solo. Ouais, j'ai mis les mêmes DPI qu'avant. Oh, copyright. Encore copyright. Bref, voilà. Franchement, j'ai pas fait de test, les gars. Je vais découvrir avec vous là actuellement. J'ai mis la macro normalement. Allez, c'est parti. Désolé les gars, mon clavier va faire beaucoup de bruit. Je suis désolé pour ça. Donc les gars, c'est une des premières vidéos où je fais une vidéo comme ça là, où vous voyez l'écran. Dites-moi si ça vous intéresse et j'en recommencerai. Donc voilà. Et surtout si vous voulez une vidéo setup les gars. Parce que ça fait longtemps que j'en parle, mais du coup il faut que j'ai des avis. Dites-le moi dans les commentaires. Je vais juste voir si j'ai la macro. Super, je l'ai pas. Ok. Faut que j'aille la mettre après. Attends, il faut juste, je vais regarder vite fait un truc. Non, ça doit être du Y, attends. F, Y. Finalement, c'est bon. Je sais pas, je vais regarder tout ça. Bon, vas-y, on va se faire un spawn. Là, c'est bon, spawn. On va aller là. Ah, les gars, ça change, franchement. Ça fait du bien de retrouver la manette. La manette, la souris, parce que là... Allez.
bon, ça change ça. Ouais. Hop là. Enfin, je me réhabitue les gars. Les gars, n'hésitez pas à lâcher un petit pouce bleu, ça ferait énormément plaisir. Ok, il y a un mec. Ok, ça va. Bon, ça, c'est des bots. Pour l'instant. Pour ceux qui veulent m'ajouter, je vous mettrai mon Epic Game dans la description. J'accepterai, je pense, tout le monde. Oh, il y a un mec là-bas. Putain, je le savais, il est là. Ce serait bien si j'ai un pompe par contre. Ah bah. Plus en face. Non. Attends, je vais contourner. Ah, le pompe lourd. Putain, j'ai vraiment raté un coffre en or tout à l'heure là? Non. Maman. Je vais les boire, dès que je trouve des mini-potes. Mince. Puis il se barre. Ok. Donc là, je vous fais vite fait voir comment ça se fait pour s'éliminer, tout ça. Par contre les gars, ceux qui sont pas comment dire expérimentés dans les dans tout ce qui est clavier ça devrait le faire. Mais souris, allez voir des vidéos. Parce que moi là pour mettre la macro déjà là j'ai même pas réussi. Faut que j'aille voir une vidéo je pense. Pour les défis c'est assez facile mais il faut comprendre. Et vu après ceux qui ont eu des Logitech avant, ça devrait le faire. Première Logitech donc
Je vous mettrai aussi en description mon clavier. Je pense que je l'ai déjà dit. Par contre, je vous conseillerais je vous le mettrai, je pense, en switch rouge. Parce que switch bleu, je vous le conseille très clairement pas. Switch rouge et switch bleu, ils sont au même prix. Le clavier actuellement, je crois qu'il est à 45,99. Actuellement, hein, je suis pas sûr, mais je crois. C'est quoi ça? D'accord. Alors. What? Oh putain, la zone. Les gars, on est déjà en top 25. Dites-moi dans les commentaires si vous avez bien aimé la vidéo. Sinon. Et les gars, ce qui est bien, regardez, quand j'appuie sur ce bouton là, c'est plutôt pas mal. Ok, il y a un Spider-Man juste en face. Je crois qu'il est là-dedans. Les gars, dites-moi comment vous avez trouvé la nouvelle mise à jour. Moi perso, je la trouve pas. Les Spider-Man maintenant ils sont réduits à 20. Voilà, chacun ses choix. Ça peut être bien pour nous, mais voilà. Genre pour ceux qui les ont. Ça peut être bien pour nous, pour eux. Mais en fait, c'est que les 20, ça se gaspille beaucoup trop vite. Ils ont remis 35-40. Là, je pense que ça serait été cool. Pendant en arène, ça peut être bien, les 20. Parce qu'autrement, ça vient pas rush. Ça n'a pas été fouillé. Oh, il va se le prendre. Oh. Oh, go tryhard. Ok. Putain. Non.
Non, bleu. Oh, vas-y. Oh là là, j'ai été nul, j'ai été nul, j'ai été nul. T'as par contre le campeur là. Bon les gars, ça va être la fin de la vidéo. Si vous voulez m'ajouter, ajoutez-moi. Ce sera dans la description. Avis sur la souris. C'est juste qu'elle est compliquée à gérer, donc à paramétrer, etc. Mais sinon, elle est très très bien. Attendez 2 secondes. Tac, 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 tac. Bon, attends, tac, tac. Tiens, on va débloquer Spider-Man avec vous les gars. Hop là. Bon les gars, ce sera la fin de la vidéo. J'espère que vous aurez adoré la présentation de la souris et l'unboxing. C'est mon premier unboxing. Désolé si c'est pas parfait, etc. Dites-moi si vous voulez une vidéo setup où je monte mon setup, etc. Ma télé, ma Play in Play quoi. Bref, voilà. Quoi d'autre? Et aussi si vous voulez une vidéo pour paramétrer cette fameuse souris. Donc voilà. Donc moi je vais vous dire bonne soirée les gars, parce que là il est actuellement 19 h chez moi, à l'heure que je tourne cette vidéo. Donc voilà. Allez, ciao les gars.